Hlo peb tug. Tso nyuj sib nraus na. Toj siab na, nyuj ej na. Nyuj ej nyuj toj siab lawm. Nyuj toj siab, nyuj me, nyuj kab peb nyug. Nrau hnyav no na, kwv loo, tso dhos ces kwv loo. Ho av pawg lug. Ib rag nkaus, ntau tiag tiag. Yog tam no mas tso nrau heev tas siab. Nrws koj muab ib tug pas nrws ob tug kub me hab yam nyom tsiv os. Koj ntxig hluav nrab koj nrws me. Nrws koj cas paub yog tus me me aiv mas. No, koj pom nrws mas nws xa muaj ceem xwb. No peb tuaj mus laij, mus tho kaj xyoob los mus, cov tuaj mus laij mus, tsis muaj ces los xyov nws tso koj phij nyuj sib nraus na. Ob yog no tso koj phij nyuj sib nraus haib mus no na. Tus nyiaj ntau mus no. Nyom tsis tsiv os nrws ces nyom tsis tsiv. Ib khaj tuaj. Haib tiag tiag. Ob yog no tso nyuj sib nraus na. Tso nyuj ej nyob rau lub zos Pha La Vej mas hooj. Tab sis nws nyob rau yav hav pluag thiab. Kwv loo nuav yog tuag na, mas kwv. Haib tiag. Kab pib nyuj sib nraus. Thaij cov tso sib nraus ko. Yog tus ntawd tais kiag na, tus no yog nyuj ej. Kwv kiag lawm, tus no tawm plaws no ntag na.